mau nanya tuh kalau Please, please, please. Kebo apa kebo? Kebo. Heeh. Buffalo. Eh, apa lu? Yang kurang ajar lu. Hah? Kurang ajar lu. Kurang ajar lu. Hah? Udah, One by one, one by one, one by one, one by one. Oke. Oke, one by one. One by one. Oke. Good morning, ladies and gentlemen. Artinya para gadis dan teman-teman. Wes, wes, Yes, wes, yes. wes, wes. Iya, Itu mah iya. soang, bego. Itu apa sih tadi? Kan tadi diajarin, tadi lu usul mulu lu ah. Bukan Wes. Yes. Gimana, gimana? Pulang lu dalam tempe yang dulu lu. Yes. Bukan Wes, Wes, Bang Soang. Oke, Mr. Just Ya gua kidding. denger wesnya doang. Oke, just kidding ya. Alright, kita Ya. lanjut selanjutnya. Bahwasanya itu bahasa Inggris sangat penting sekali di dunia ini. Untuk baca koran sekarang harus bisa bahasa Inggris. Kita lihat TV harus ngerti bahasa Inggris. Kalau kita mau keluar negeri harus bisa bahasa Inggris. Mau makan, Bahasa Inggris juga. kalau mau ke WC, Bahasa Inggris juga. ngomongnya sama siapa kita ke WC? Musuh apa lu? Oke. Kalau kita mau maju itu harus minimal punya basic bahasa Inggris. You know bahasa Inggris? Now, eh, Yes. Yes. Oke, thank you. Iya, gua juga tahu yes. Eh, gua antum jadi marah-marahin lu. Kak, lemon belajar begini nggak ada Pak Hansip, nggak ada Pak RT, semuanya sama selain daripada guru yang lain, bego. Tapi dia nunjuk gua, taruh lihat pulang lu ya. Sama dong. Masa Ya kalau belajar pakai pakaian dinas sih, pengen mati kata Hansip. bajunya kagak lagi, bego. Alright, Mister, Mister. Lihat. Seperti pepatah mengatakan, bola merah menggelinding, jangan marah, just kidding. Ah, boleh gigi panjang asal jangan keriting. Oke, alright. Jadi jangan boleh. Oke. Ngajakin berantem mulu lu. Masa Inggris ada giginya? Eh, orang Inggris juga punya gigi. Emang orang di sini doang punya gigi? Ini mau belajar apa mau bicara soal gigi nih lo? Oke, Mister. Oke. Thank you, thank you. Oke. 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 This is, saya mulai dengan Mr. Mari dalam pelajaran bahasa Inggris. Oke, Oke. please, dibaca. Please, please. Please. Number three. Ngajarin gua lo. Lu baca halaman berapa tuh? Baca. Iya, kan tuaan gua melu. Oh, ini mau belajar apa soal umur? Good evening, ladies and gentlemen. Alright. Mana tahu lu goblok. Eh, ini pelajaran ini lu bisa baca artinya tahu kagak? Lu tahu? Apa? Good evening, ladies and gentlemen. Yeah. Kalau anak gua pas sakit kumis, gosokin aja kantong semen. Kalau orang kudis diobatin kantong semen digosok. Lah iya, Waras kagak meledak. bisa begitu. Oke, thank you. Thank you. Wek, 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 wek. Wek, wek. Kayak bebek empang nih ini. Chicken, you know. Dengerin, ini penting. Apa yang dikatakan guru tadi, apabila ada wisata datang kemari, kita bisa lancar. Beres, Dia Mr. Matt Metal. Yes. Oke? God biye. Biye, lembek, lembek. No, good, good. Bacanya ada goodbye, Bill. Selamat Goodbye. tinggal, Bill. Bil, bil, nyamatanya kubil, selamat tinggal. Yes. Ah, nggak ngerti lah. Tulisannya good biye. Good Biye, biye. Bill. Jadi berarti orang kubil lembek. Jadi dibacanya goodbye Bill, Bill. ha, disambung. Bill. Goodbye, Bill. Yeah. Bill. Oh. Lu ngapa sih? Om, om, saya mau pulang dulu ya. No. What happened? Mules perut lu mau masuk angin. Bacotnya bu karpet. I, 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 I am. No, I. Nih, I am den lape. I, I, I am den lape. I am den lape. Mudahan gila semua. Ciku capang, Ciku capang. Ciku capang, ciku capang. Eh. Speak English, speak English, you Jangan know. pada ribut, belajar yang benar. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Itu kalau itu tuh apa tuh? Kalau ayam apa ayam? Chicken. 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 Ayam chicken. Chicken. Nah, kalau umpamanya ayam ke dapur. Chicken. Dapur, dapur, dapur. Kitchen. Kitchen and chicken. Oh. Iya, gue tahu dah. Nah, kalau umpamanya mata melek sebelah, kicer ya. Very good, very good. Eh, itu mau nanya tuh kalau Please, please, please. Kebo apa kebo? Kebo. Buffalo. Eh, kalau yang kurang ajar lo. Hah? Kurang ajar lo. Kurang ajar lo. Hah? One by one, one by one, one by one, one by one. Oke. One by one, one by one. Bantuin, bantuin. Lu jangan kurang ajar lo. Ya, ilah anjing, sok aja ya. Pak, tolong Pak. Lihat, lihat Pak anak saya. Ya Allah, anak kok diginiin. Hah? Yo. Lu nyemek-nyemek gue. Orang lagi ngecat lu gerayangan lu. Hah? Berantem. Disemprot, semprot, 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 semprot. Yang nyemprot siapa? Tolong, tolong Pak, Pak RT. Eh, Bapak, Pak, Ini Bapak, soalnya apa? Soalnya apa? Pak Kacrit tolong Pak. Siapa? Ini lagi belajar bahasa itu Inggris katanya. Ama? Terus dia ngatain kita, ngatain Bapak lu. Masa saya dikatain bapak lu? Sama bapak moyang lu kali. Emang dia itu? Atur deh, atur. Kita kan kita udah pelajarin bahasa Inggris. Atur aja. Dinya, What? Dinya, Yes. come here. You, you ngapa pala dicat begitu? American style, American style. Pak, Ini American style. Yes, Ini loh. Yus, oke, Yus, oke Yus, oke Yus. Yus mana lo? Yusnia. Aduh, betulin dong Pansip. You, Tolong Pak. you now begini now, you kan? No problem, no problem. No problem. You can have Napoli now. Oh, for football, football. Hey, look man, you know, football. Ini Napoli. tidak ada God. Tidak Kagak ada. Kalau gitu ini bukan got tikus. You kan aku sudah bilang. Kalau you masih ada di Indonesia, jangan coba-coba you belagu di luar kesopanan. Oh, no problem, American style. Yes. Biasa. Oh, pada orang tua adalah friend, friend. Yo, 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 yo. Friend, friend. Yus. Now, now. Friend. Songong. Binya. You nahun, nahun, Nahon. Nahi. lahem, lahem jahe. Lahem jahe. Lahem jahe pakai gula merah. You sekarang pulang ke rumah Najar Amir. You jangan lagi-lagi main kurang aja di Indonesia. Oh, I'm sorry. Bapak, bapak ngomong nak ngomong cadel. Anak kecil ngomongin. Lu kayak orang mabok ini aja, mabok ini apa namanya BK lo. Orang Amerika ngomongnya agak cadel. Bagaimana, Pak? You sekarang kembali Terus ke rumah Najar Banyak Amir. You ke dia kan ya ke orang you. Hey, Kembali. Inggris ada Tapi you tidak boleh, Hobi, hobi, you know. tidak boleh coret-coret lagi. No problem, hobi harus salurkan. You berani coret? No. Lahe. Oh, thank you very much. Lahe. Thank you. Nah, Ibu semua juga nggak ngerti bahasa itu barusan. Apa sih borgolan lu bawa? Buset deh. Itu dikasih aja ya. Lah bapak, emang tahun bocah begitu dimodalin. Kalau gue diajak ngomong mulu sih. Panggil aja. Panggil, bagaimana manggil Inggris? Bahasa Inggris. Come here. Bagaimana? Come here. Bagaimana? Dinyo. Siapa? Dinyo. Masa ponakan gue? Wah, bener Pak RT. Ponakan juga kalau nakal. Bener. Soalnya kemarin dia bawa spilok. Bener. Apa? Spilok. Spilok. Lu nggak taunya waktu ngecat ginian dia nih. Iya bener. Merahnya sama tuh. Beda. Waduh. Saya udah pernah dicat, Pak, palanya. Ya merahnya Sama dia sama itu. tuh. Ya udah nggak salah lagi dia kalau gitu mah dianya aja kita panggil, Pak. Orang udah pulang ke Amerika. Sekarang dia mana? Pulang ke Amerika. Kapan kan dia ponakan Pak Amir. Pulang ke Amerika. Udah pulang. Gimana dia? Pulang. Kemana pulangnya kemana? Ke Amerika. Dari Rawamangun belum mana? Kanan. Amerika Rawamangun. Itu mau Rawasari. Hah? Naik M20. Hutan kayu. Dari hutan kayu masuk. Hutan Jati. Hutan Jati. Nah ini ketiban Bun Jati. Lah Amerika. Ponakannya, Bang. Lah Amerika ada Rawamangun. Dah, gua kepret nih. Repot kalau begini mah Gan. Sekarang begini aja Pak Amir. Ini kan ulahnya segalanya keponakan Pak Amir. Yang tadinya katanya belajar di Amerika. Masa begini buat contoh di sini nih? Kalau gitu bang. Ini Pak Amir ponakannya ini juga sih membikin orang cadel ngomong. Ponakan Pak Amir. Cadel bagaimana, RT? Cadel gimana? Bukan cadel bahasa Inggris, Pak RT. Si Male ngomong bisa sampai mengok-mengok mulutnya. Ponakan Pak Amir yang bikin. Emang kenapa, Li? Masa orang Amerika cadel. Jadi sekarang bagaimana ini? Pokoknya kalau Pak Amir nanti ketemu, nasihatin ini sekarang selesaikan aja. Jangan sampai ada persoalan. Ya, saya Mas. sebagai lingkungan malu. Masing-masing cat ini Pak Amir yang ngapus. Nah, yang nggak di sana juga Bu Nori yang ngapus. Yang di kelurahan? Di kelurahan nanti si Malih yang ngapus. Kalau gitu nanti gue borongin, gue yang ngapus semua.